Nu stah ik hier an de Trepp, wenn man von de Backstage op de Hauptplatz mal kieken kann. Un denn köönt ji hier sehn, von hier baven, wo riesig dat dor is. Dat is nu noch fröh an'n Dag, ne? Dorüm sünd dor noch nich ganz so veel Lüüd. Aver wenn de groten Top-Acts dor sünd, denn is dat swatt von Lüüd, de ganze Platz. Dat is schon ganz schöön fette Ding. Dor wüllt wi nu mal henlopen. Hier is schon ganz schöön Druck op de Ohren, dat kann ik jo seggen, leve Lüüd. Aver weet ji wat? Ik much schon ümmer, ok fröher, wenn ik op Festivals weer, ik hoff, dat över dat Mikroskop överhaupt wat röverkummt. Ik funn dat eenfach cool, namiddags ok, wenn dat nich so vull weer, eenfach so veel Platz to hebben. Un denn kann man dat Ganze, finn ik, eenfach noch veel düller op sik wirken laten.